Te u fakatolou atu. Kae tuku e faingamālie ko eni ke tau fai e fakanofonofo. Pea ʻosi ko ia, pea hū mai e tangata birthday, mātuʻa. Pea ka hili ia, ʻe kamata leva ʻetau lotu. Mou fakamolemole pē he meʻa koloa heni, ko e toki faingamālie eni ke tau kamata. Kae kehe, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ivi, ko e ivi, ko e haku. Ka tauange pē ke mou maʻu ʻa e ngaahi loto hangamālie, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. He ko e ʻaho pē ʻo e fiefia, pea mo e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ʻiate au ke talitali loto lelei kimoutolu kotoa, kotoa pē ʻi hoʻomou meʻa mai he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e kiʻi kātoanga ko eni. Tau fakatauange pē ki he ʻOtua, tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni. Kae tuku ke hā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa. ʻOku ou kole ai ke fai ʻa e fakanofonofo he taimi ni, ʻa koe ʻoku ke ʻi he tēpile muʻa, pea ʻoku ou kole heni, ko e taha ko ia ke te fai ʻa e fakanofonofo. Kole heni ki he faifekau, Kalolo. Ia. Muʻa ke ke muʻa. Ke ke fakamolemole. Pehē ki he fahu e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, ke usia, ke maʻu ke kei muʻa mo koe. Tau talangofua pē, kae vave ke tau ngāue ʻi he ʻaho ko eni. Pehē ki he ko eni, ʻAuline, ke muʻa mai muʻa. Pehē ki he tokoni setuata ʻo e NSC, Lotu Vakalahi, fakamolemole, ke maʻu koe ki muʻa. Siasi, e faʻu motuʻa. Lolohea. ʻO aʻu mai pē pea ke meʻa mai muʻa. Mole pē, ʻo te mo ki mai tau. Ko e pulou atu. Houʻeiki, kaeʻumaʻā taulaʻeiki, fāmili, kaeʻumaʻā moutolu kotoa pē ʻoku mou angalelei, ka mou lava mai koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga ko ē. Fakamolemole atu koeʻuhi ko e folau mamaʻo mai. Pea toki fai pē hano tautea ʻamui. Ka ʻoku ou talitali lelei kimoutolu, houʻeiki, taulaʻeiki, mo kimoutolu kotoa pē. Kae kamata ʻa ʻetau kātoanga. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, houʻeiki, taulaʻeiki, kaeʻumaʻā e fāmili, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ni, fakamolemole, ka mou meʻa ki ʻolunga, tau lava kotoa ki ʻolunga, talitali e tokotaha ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Mālō. DJ, ko e taimi fasi fakalaumālie, hono mai ʻaki tangata. Faingamālie ko eni, ʻa e faifekau, kakato ʻa e lotu. Kamata mo fakatapui ʻa e kātoanga mālō. Yes, that's it. Kimuʻa ke kamata ʻetau lotu, ʻi hono lotua ʻo e taʻu 21, ʻe hokosia ʻe ʻEniasi Tuʻa ʻa e taʻu mahuʻinga ko eni. Te u sipela atu muʻa e himi ko eni ke kamata ʻaki ʻetau lotu. Himi 474 e himi. 474 e himi. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Mālō ē. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoku ʻi ai he ʻofa. ʻIo. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Mālō. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Ko ʻeku tauhi ʻa Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Naʻa ku afe pea mei he hala, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Naʻa ne tui pē ke maʻu, ʻoku ʻi ai he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono mā. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoku ʻi ai he ʻofa. he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mālō. Mātaʻia siʻono fofonga, ʻo ia. Tuku muʻa ke u lau atu e folofola ko eni. Ke u ʻoatu pē ʻo e malali ʻo e ʻaho ko eni, ʻalu ko e uike ʻe ua kuo hili, kuo text ange ʻa ʻAineasi, fakahoko ange kiate au, fekau. Ko ʻeku kiʻi lēsoni ena ʻoku ou fononga pē mo ia. Fai ʻaki pē muʻa ia hoku faiʻaho. Pea naʻa ne ʻomi kiate au e veesi ʻe ua, Saame 128, ʻuluaki pea mo e ua e veesi. Pea ʻoku ou toe kiʻi tānaki pē pea mo e kiʻi veesi ua pea mo e tolu, fakamolemole pē ʻAineasi. Koeʻuhi pē ko ʻeku māfana pē ʻi he fononga pea mo e fakaʻamu ʻa e tamaioʻeiki ko eni ke fai ʻaki pē muʻa ʻa hono kiʻi faiʻaho ʻene kiʻi veesi ʻoku fononga fakaʻaho pea mo ia. Saame 128, ʻuluaki ki he fā ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea ʻo e folofola ko eni. Monūʻia ka ko ia fua pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo fou hono ngaahi ʻalunga, kuo pau ke ne kai ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku ongosia ai ho nima. Ke ne monūʻia ai pē ʻo tuʻumālie hoʻo meʻa. Te u ʻoatu pē muʻa pea mo e kiʻi fakapilitānia, ʻoku ou tui ʻe mahino ʻaupitopito ki heʻetau fānau he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e veesi ko eni ke tau faingofua pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē muʻa ʻetau fānau he ʻaho ni ke mou fanongo. Ko eni ʻa e veesi naʻe fononga mai pea mo e tamaioʻeiki ko eni. And here is what the scripture says. Blessed are all who fear the Lord, who walk in obedience to him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ʻoku taʻehāmai. Ka ʻoku ne ongona ʻa e malali ʻoku tau fai he ʻaho ni. Tapu atu kia houʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu atu ko Tuʻihuo, kae ʻumaʻā Fale Matāpule. Tapu atu pē muʻa ki he fahu ʻoku meʻa. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he tangataʻeiki setuata mālōlō Pulelaʻā, tokoni setuata Pulelaʻā. Tapu atu ki he ʻū motuʻa, he MC ʻo e ʻaho. Pea tapu atu pē muʻa ki he ʻū fāmili, ki he tokos, ngaahi maheni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he fakamoʻoni koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ʻomi ai kitautolu ke tau fakamoʻoni fakataha ʻi he taʻu 21 kuo hokosia ʻene ʻasi tuʻa he ʻaho. ʻIneasi, ʻoku mau kau fakataha pē pea mo hoʻo Saame ʻi he fakatumutumu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea mau kau fakataha ai he fakamoʻoni ʻi he efiafi ko eni ʻa ʻene tauhi haohaoa kuo fai maʻau, pea ke hokosia mai ai ʻa e taʻu 21 ʻo e moʻui. Ko e Saame ko eni, ʻa e Saame 128. Saame pē eni kuo fili pē he tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku ou tui kapau te tau muimui ofi pē ki he kiʻi fakalea ʻo e Saame, ʻe lava pē ke tau makupusi, ʻe lava pē ke tau aʻu ki ai, pe ko e hā ʻene ʻuhinga ʻoku kukukuku ai he tamaioʻeiki ko eni ʻa e kiʻi Saame ko eni ke fononga ai ʻa ʻene moʻui. Pea ʻoku ou māfana ʻaupitopito ai ʻi he ʻaho ni. Ngaahi taʻu kuo maliu atu kei moʻui ʻa e kui ʻa Lalotonga, ʻoku ou faʻa lele atu ai ki he ʻapi ko ia ʻo e tamaioʻeiki ni. ʻOku talitali fiefia maʻu pē au he tamaioʻeiki ni lolotonga ko ia ʻoku kei ako ʻi Dilworth, ʻIneasi, pea ʻi he ʻaho ni hokosia hono taʻu 21, pea fakafiefia ʻi he fakakoloa ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ai e aʻusia he ʻaho ni ʻa e taʻu 21. Ko e Saame ko eni, ko e Saame ʻoku ʻikai foʻou ia mo kitautolu. Ko e Saame angamaheni, kinautolu ʻoku nau muimui ofi mai he Saame 127, pea pehē ki he 128, ʻe lava pē ke tau hanga fakakāinga kinaua ʻa e ongo Saame ko eni. Ongo Saame ʻoku taku ko e Saame ʻo e ʻalu hake. Ko e Saame 127, ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulo noa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Pea muimui mai ai ʻa ʻene fili ʻa ʻene kiʻi Saame ko eni, monūʻia ka ko ia fua pē ʻoku ʻapasia kia Sihova. Ko e taimi ko ē ʻoku tauʻaʻalo ai ʻa ʻIsileli heʻenau fononga ke nau aʻu ki loto Selusalema, ʻoku hake he moʻunga pea hifo he teleʻa. Hake he moʻunga pea hifo he teleʻa. ʻO fakataumuʻa ʻa e fononga he ko e fononga mamaʻo pea mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fonua, ke nau aʻu ki loto Selusalema, ke fai ai ʻa e kātoanga, ʻa e ngaahi kātoanga kehekehe. Pea ko ʻenau tauʻaʻalo, tauʻaʻalo maʻu pē heʻenau fononga. Taimi ʻoku nau hake ai he moʻunga, ʻoku nau fakakaukau maʻu pē ko e tumutumu ko eni ʻa e moʻunga, ko ia ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea he taimi ko ē ʻoku nau laka, fie laka ai, pea nau ʻunu ʻenau laka, fie laka koeʻuhi ʻoku nau ʻilo ʻe ʻi ai honau faingamālie ke nau feʻiloaki ai pea mo honau ʻEiki. Pe ko e hā e faʻahinga kātoanga ʻoku nau ʻi ai, ka ko hono tala eni. Pea ko e hanga leva e kau faʻu Saame ʻo fokotuʻutuʻu e ngaahi Saame ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi Saame, ko e Saame ʻo e tuʻutāmaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi Saame, ʻi he Saame 15, ʻo e Saame ko ia ʻo e ʻalu hake, ko e Saame ʻo e falala ʻOtua, pe ko e trusting God. Pea ko e Saame ʻoku kau ki ai e Saame 128, kuo fili ko ia ʻe ʻEneasi, ko e Saame ʻo e ikuna. It's a psalm of triumph. Ko e Saame, ko e taimi ʻoku tau lau ai ʻoku ne fakalotolahi kiate kitautolu, pea ʻoku ʻi ai hono fakataumuʻa ʻi he moʻui. Ko e fakakaukau ia ʻomi, ka mo e puipuituʻa ʻomi ki ai e Saame ko ē. Kuo pau ke ke ʻapasia ʻOtua. You have to fear God. In order for you to get the blessing of the very core of this psalm, kimoutolu e tamaiki, you have to fear God. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fononga ai e tamaioʻeiki ko eni, fakamālō atu kiate koe ʻAnaniasi. Manavahē ki he ʻOtua. Manavahē ke fili ha meʻa kehe pē mei hoʻo fili ki he angahala. Ko e ʻapasia ʻOtua ia. Ko e talangofua. Pea kapau ʻe talangataʻa, ʻoku ʻi ai pē loto moʻua ʻi loto. Pea kapau ʻoku fili ʻi he fakatamaiki ke ne fai ha angahala, ʻoku ʻi ai pē e tailiili. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku manavahē ki he tokotaha ko ia ʻoku fai ki ai e manavahē. Pea kapau ʻoku ʻikai te te manavahē he taimi ko ia ʻoku ʻikai ai, ʻikai te te manavahē ki he ʻOtua, pea ʻoku te hēhē noa pē. Hangē nai ha monumanu hūfanga he fakatapu, kuo toʻo e maea pea meiate ia. ʻO fononga holo pē ʻo maumau ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Ka ko e tokotaha ko eni ʻoku manavahē ko ia ki he ʻOtua. The one who fear God. ʻOku ʻomi leva ki ai e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ngata pē heʻene manavahē. ʻOku ʻalu fakataha mai e haʻu e Saame ko eni ʻene fakakaukau. Monūʻia ka ko ia fua pē ʻoku ʻapasia kia Sihova, ʻo fonu ʻa hono ngaahi ʻalunga. Ke ke kai pē ʻa e meʻa ʻe ongosia ʻe ho nima. ʻOku ʻikai pē ngata heʻene ilifia pea mo ʻene manavahē ki he ʻOtua. Ka ʻoku ne toe tala mai pē, te ke toe ʻinasi pē he fua ho nima. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ua. ʻOku ʻikai ngata pē heʻete tauhi ʻOtua mo ʻete manavahē ʻOtua ʻAnaniasi. Ka ʻoku tala mai ke te ngāueʻi ʻe kita ʻa e tauhi ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e taha ko e fononga pea mo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke fai ha mohe ia ai. ʻOku ʻikai ke tau, ʻoku tau fiemā, ʻoku tau fiemohe kitautolu pea tau fakapikopiko. Ka koeʻuhi ko e talaʻofa ko eni kuo ʻomi maʻa kitautolu, fakalotolahi ai kiate kitautolu. Ko hono fakalea. Ke ke kai pē meʻa kuo ongosia ai ho nima. Pea tā koā ko e tangata ʻoku manavahē ki he ʻOtua, ko e toe tangata ngāue pē mo ia. ʻIkai ko ha tangata ia ʻoku mohe. ʻIkai ko ha tangata ia ʻoku fakapikopiko. He ʻoku tala mai te ke kai pē meʻa kuo ongosia ai ho nima. Ifo, ifo. ʻOku ou tui ʻe talaloto mai ki he kau ngoue lalahi ko eni mei Leimātuʻa. Ko e ifo, ifo e taimi ʻoku tokotoko mohe mālōlō ai ʻa e tangata ʻoku ongosia he ngāue. Pea kapau ʻoku toe tānaki atu ai pea mo e manavahē ʻOtua, pea mo e ʻapasia ko ia ki he ʻOtua. Pea toki ʻomi leva e fakakaukau ko ia he ʻaho ni ai kiate kitautolu. Pea fai pē, pea fai ai ho fakamonūʻia. ʻAnaniasi, everyone wants to be happy. Kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne tala mai he ʻaho ni that he doesn't want joy in life, loi ia. Everyone wants to be happy in life. Ka ko e tokosiʻi pē ʻoku nau fili ke nau ʻapasia ʻOtua. Pea ko e ʻilo pē ko e, you know why. Koeʻuhi ʻoku pehē ʻe he tokolahi ia, when we follow the God's pathway, we lose joy in life. ʻOku pehē ʻe he tokolahi, isn't it? Pehē ʻe he tamaiki. Ko e taimi ko ē ʻoku tau loto ai ko ē ke tau ʻalu he hala fononga ko ē ʻa e ʻEiki, taimi ʻoku tau tali ai e ʻEiki. Tokolahi e fakakaukau ia ʻi he fononga ʻoku nau fononga ai e fānau he ʻaho ni, ʻikai ke u maʻu ai, ʻikai ke u maʻu ai e joy, e fiefia ko ē moʻui. But the joy in life comes when someone knows God well. And you will be living under that blessings. If you fear the Lord, not only fear the Lord, you'll get the utmost joy. He taimi ko ia ʻoku ke ʻapasia ai ki he ʻOtua. ʻAineasi, ko e taʻu 21, ko e taʻu ʻo e tauʻatāina. Ko e taʻu 21, tokua kuo te mature enough for you to make a choice. Kiate koe ʻAineasi ke ke fai e fili. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia te ke fili maʻu pē koe ia ʻo tonu hoʻo fili he taimi ki he taimi. No. It's very hard to get somebody who make the right choice in life 100%. Ka ko e fakakaukau ko ia ʻa e tangata ko ia ʻoku ʻapasia ʻOtua. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku hala ai hoʻo fili he fonongaʻanga ʻo e moʻui ʻeni. ʻOku lava pē ke toe fakafoki mai koe ki he hala totonu, ki he pathway ʻoku fai ai ʻa e fononga. Because when you at the teenage, and especially 20, 21, 22, you make the choice of yourself. Pea ʻi he lau ko ia ʻa e fili, ko e fili ia ko e meʻa ia ʻaʻau. Ka ko e fakatuʻamelie he fili ʻoku fai ʻe he tangata pea mo e fefine ʻoku ʻapasia ʻOtua. Naʻa mau tautau kotoa pē heni pea tufa mai ʻa e kiʻi tuʻuaki ko eni ʻo ʻAineasi ʻi heʻene kautaha, kuo fili ʻene moʻui ke fononga ke ʻi ai hono kahaʻu ai he moʻui. Fakaʻofoʻofa e tā ʻo e tangata. ʻI he, pea ʻoku ou tui ko e aʻu pē ki he Mōnite te tau ʻosi kotoa pē ʻo fakaʻekeʻeke kia ʻAineasi pe ʻoku fēfē ʻa e maʻu ʻapi he fonongaʻanga. ʻAineasi, ka ko e moʻui ia. Ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke te tali kita ki he faingamālie ke haʻu. ʻIkai. Ko e moʻui ia ʻoku tau fekumi ki ai. Ke ʻi ai ha taha ʻoku ʻapasia ʻOtua, pea mahino mai ai kiate kitautolu he moʻui, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, pea fai ai hoʻo fakamonūʻia, he koeʻuhi ʻoku ke kai pē mei he meʻa ʻoku ongosia ai ʻa ho ʻatamai, pea mo ho ivi, pea mo ho nima. ʻOua naʻa ke ʻamanaki he fonongaʻanga ʻoku ke fononga ai, he fononga ko ia ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai ha free lunch ʻa e feituʻu. No, no way. Kuo pau pē ke tau kai pē ʻa e meʻa ʻoku ongosia ai hotau nima. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakamonūʻia, ʻoku tala mai he Saame ʻaho. Ko e blessing ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi he meʻa ko ē ʻoku ongosia ai hotau nima. Meʻa ko ē ʻoku ongosia ai hotau kakava. Ko ia ʻoku tala mai he Saame ko ia ʻe fakamonūʻia he ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata pē he taimi ko ia ʻoku ke talangofua ai. ʻOku ʻikai ngata pē he taimi ko ia ʻoku ke sītuʻa ai pea mei he kovi. ʻOku ʻikai ngata pē he taimi ko ia ʻoku ke tala mai ho konisēnisi ʻa e meʻa totonu ko ē ke ke fai. Ka ko e ngāue ko ia te ke fai, hili ko ia hoʻo fai e ʻapasia ko ia ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku tala mai he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻe fakamonūʻia koe. Meʻa kotoa pē ʻoku ngāueʻi ho nima maʻau. Tā ko e fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi maheni kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fononga e ʻapasia ʻOtua, ʻoku fai ki muʻa ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata pē ia he tokotaha ʻoku ʻapasia ʻOtua. Ko e tokotaha ʻapasia ʻOtua, kuo pau ke ne kai pē ʻe ia. Kuo pau ke ngāue mālohi. ʻI he funga hoʻo ngāue mālohi ko ia, ʻoku hilifaki mai ʻe he ʻOtua e monūʻia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. ʻOku fakamonūʻia ia ʻa e veesi kiate kitautolu ʻomi ʻe he tamaioʻeiki ko eni ke tau ʻinasi he ʻaho ni. ʻAineasi, ʻoku mau talamonū atu kiate koe. ʻOku ʻikai ko e taʻu hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e taʻu ko eni ʻe tonu maʻu pē hoʻo fili, ʻikai. ʻI ai pē ngaahi fili te ke fai, it will be a wrong choice. Ka ko e ʻilo e tokotaha ko ē ʻoku ʻapasia ʻOtua, pea fakafoki mai pē he ʻOtua ia ki he pathway ko ia ʻoku ne fakaʻamu ko ia ke ke fononga ai he moʻui. Mau talamonū atu. Fakafofonga atu e ongo sētota, kae ʻumaʻā e siasi, Potungāue Talavou, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Pulelaʻā. Tauange ʻene ʻasi tuʻa, ke fakamonūʻia mai koe he ʻOtua lolotonga ʻa e hala fononga ʻoku ke fai ʻi he hoko atu ʻa e moʻui. ʻĒmeni. Tau toe hiva muʻa ʻi he himi ko eni. Ka hili ia, pea fai leva haʻatau lotu. Ko 646 himi. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua māfimafi mo taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻA e ʻOtua naʻe ʻOtua ki ai ʻa ʻIsileli. Ka taʻe nei ke tala he Saame ʻoku ʻikai te ke tuli pe te ke mohu. ʻA e ʻOtua, tala he Saame ko e ʻOtua ʻoku lahi. He ʻoku ke ʻafio he taukakapa. Pea ʻoku tala ʻe he ʻOtua he Pēteliake, ko koe ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko koe ʻa e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. He naʻa ke kimuʻa ʻānoa pē. Teʻeki kei fuofua noa mo lala ʻa e funga fonua. Pea taʻe nei ke kalanga ʻa e Selafimi mo e Selupimi ʻo loto langi. Ko e tahaʻi ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻoku ne tali ʻemau lotu mo kau heʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Mau punou ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua, ko e kau angahala kimautolu. Pea fai ʻa e fakatau folofola ko e kau angahala pē ʻi ho ʻao. Ka mau kau fakataha ʻe ʻOtua he kole fakamolemole kiate koe. Vete atu kimautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Homau faingamālie ʻe ʻOtua ke mau fakatau folofola ki he ʻAfiona. Mau ʻilo homau tuʻunga ʻe ʻOtua. Ko e kakai kimautolu ʻoku mau ʻalu mo foki pē mei he ʻAfiona. Ka naʻe hoko ʻa e kolosi Kalevale ko homau fakamonūʻiaʻanga ia ʻEiki. Ko ia ia ʻe ʻOtua homau hūfangaʻanga he moʻui. He naʻa ke ʻi he kolosi Kalevale ʻo fai ai homau fakamolemole. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fai ai e fakatau folofola ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi ʻe ʻOtua ko e moʻui kuo ke foaki maʻa homau tokotaha ko eni, ka ko e talavou siʻi. Ko e talavou he loto fale ʻo e fāmili. Kuo hokosia e taʻu 21 ʻo e moʻui. Ka ko e maʻalali ʻe ʻOtua ke fakahikihiki ʻa e ʻAfiona. Mole ke mamaʻo ʻe ʻOtua haʻamau kākākunga ʻe taha he tauhi. Ka ʻoku fakafetaʻi ʻOtua hoʻo tamaioʻeiki, pea mo e tauhi haohaoa ʻa e ʻAfiona. Fononga pē pea mo ʻene kiʻi veesi ko eni. Fai ʻaki ʻa ʻene poleʻi ʻa ʻene moʻui. ʻOku monūʻia kinautolu ʻapasia kiate koe. Tā koā ʻe ʻOtua, ko e tāpuaki fakalangi ia. Pea mo e fili kuo ke ʻomi ʻe ʻOtua maʻa hoʻo tamaioʻeiki ke fononga pea mo koe. Pea fai ai ʻa ʻene manavahē ki he ʻAfiona. Ka ʻoku ʻikai ngalo ʻiate ia ko ʻene tamai ʻa e ʻAfiona. Pea ko e fōtunga ia ʻe ʻOtua, pea mo e ʻalunga ʻo e tamai. Pea tāneinei ke ʻunuʻunu mai ʻa e foha maumau koloa. Kae falo atu e nima ʻo e tamai. Talaange ʻe he foha, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. Kuo punou hifo ʻa e ʻAfiona ʻo ki lalo hake ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kau ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki he ʻaho ko ē. Kau ai ʻe ʻOtua ʻa e tamai pea mo e faʻē he ʻaho ko ē. Ngaahi tamai MCA kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē. Mei he tangaʻi kae ʻumaʻā e siepota kae ʻumaʻā ho siasi he ʻaho ni. Mau fakamoʻoni fakataha ʻe ʻOtua. Ko ʻemau fiefia, ko ʻemau tauhi ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fiefia he ʻAfiona, ko e tokotaha ia ʻoku fonu ngutungutu ʻa hono loto mo hono laumālie ʻi he koloa taʻeʻauha ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻOtua ke fakamahino mai kiate kimautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e monūʻia ʻoku talanoa ki ai e Saame ʻa ʻĒniasi Tuʻa he ʻaho ni ko e koloa fakaemāmani. Kae rich ʻi he blessing kotoa pē ʻa e ʻAfiona, fonu ʻa hono loto. Fonu he ʻofa. Fonu he kātaki. Fonu he fakamolemole. Fonu he fakatōkilalo. Fonu he fakavaivai. Ko ia ia te ne aʻusia ai ʻa e ʻAfiona. Pea mo e moʻui ʻoku fononga he taʻu 21. ʻEiki, mau fakatauange pē ʻoku kei lōloa pē ʻa e tāpuaki ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Pea mo e fononga ʻoku ne fai he fonongaʻanga ʻo taimi. Talamai ʻoku mau ʻilo ha meʻa ki ʻapongipongi. Ka ʻoku tala pē he ʻakau ʻa hono fua. Ke lava ai ʻOtua ke mau fua ai pea tāneʻi ke kalanga e poto. ʻOmi muʻa ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho. Koeʻuhi pē ʻEiki ko e ʻaho ni. Pea mo e fili folofola kuo fai he tamaioʻeiki ko eni. Ke ne hanga ʻo poleʻi ʻaki ʻemau ngaahi moʻui. Pea tā koā ko e ʻapasia ia ʻoku ʻikai ngata ai. Ka kuo pau ke te ngāueʻi ʻete ʻapasia ʻOtua. Pea ko e fua ko ia hoto nima. Talamai he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻe fakamonūʻia koe ʻe he ʻOtua. So the joy comes from you, God. And let the joy be upon us. Especially the birthday boy today. Ke langa ʻe ʻOtua ʻa e moʻui, pea mo e fononga fai he 22. Pea mo e fononga ʻoku toe lahi mai ʻa ʻene moʻui. ʻA ia ʻoku pule ai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina mai siʻi kui Kalolaine eni. Kae ʻumaʻā e mei Tanga, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē kotoa pē. MC, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Fai fakangalo siʻi ongo tamai pea mo e faʻē, siʻi ongo mātuʻa ko eni. Fai pē ʻa e tulitulifua ʻi hoʻo ngāue. Fai pē ʻa e tulitulifua ke tauhi ʻa e ʻAfiona. He ko e tofiʻa kuo ʻomi ke fai ʻaki ʻa hono tauhi. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻa e feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke fai tāpuekina mai e tamaioʻeiki ko eni. Fakataha pea mo e kahaʻu ʻa ʻene moʻui he fononga ʻi he ngāue ʻa e meʻa ko ia ʻOtua, ke kai ai ʻa hono nima ʻo fakafatu mai ʻa e ʻOtua ke hulu ʻānoa. Ke kei fakamoʻoni ki māmani ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki hoʻo folofola. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakamoʻoni fakataha pē ʻOtua, ʻoku tangata pē ʻa e tangata ko ia ʻa e ʻAfiona. Pea fakataumuʻa tonu ai ʻemau fononga. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku mau maleʻe ai ʻOtua mei he hala fononga, ko e ʻAfiona ʻOtua ʻoku ke puke mai kimautolu, hangē ko homau Saame, ko homau Saame ai. ʻOmi he tauhi ki he hala fononga. ʻOmi he tauhi ke malu ai ʻOtua e moʻui. Ko e fononga ia ha tangata pea mo ha fefine ʻoku fononga fakataha pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu he ʻaho ni. Ngaahi malali te mau fai ke langilangiʻia ai e huafa ʻo e ʻAfiona. Pea mau fai e lotu fakafetaʻi ni ʻOtua. ʻI ha loto ʻoku hangamālie mo fakavaivai. ʻI ha loto ʻe ʻOtua ʻoku fakatōkilalo, kae kei ʻafio ʻa e ʻAfiona homau lotolotonga. Ko koe homau Tuʻi. Ko koe pē ʻOtua homau ʻEiki. Te mau toe tangi ki hai? ʻAfiona tokotaha pē. Fai mai ʻa e ʻOtua homau tāpuekina fakataha mo e houʻeiki kae pehē ki ho siasi, ongo fāmili kuo mau fakataha mai he ʻaho ko eni. Tokoni mai ʻa ho Laumālie. Pea ke tali mai ʻa ʻemau lotu ʻe ʻOtua. Mau lotu kole kotoa pē ngaahi tāpuaki ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e koloa kuo koloaʻia ai ʻa e kātoanga ni. ʻIkai ʻa ko ia pē ka ʻoku fakafofonga atu ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e tali lelei ʻa e fakaʻamu pea mo e kole ʻa e tamaioʻeiki koeʻuhi ko ʻene kiʻi potu folofola. ʻI he faingamālie ko eni, taimi ia ke fakakakato ʻa e ouau ʻo e foaki ʻo e kī ʻe he ongo mātuʻa, ʻe he Ko e kiʻi meʻalele, ko e ʻEma Seti Sihiva, fakamolemole ʻo ʻunu, ʻoku lolotonga lele mai e kou he taimi ni. Kātaki. ʻOku ou kole ke u fana fakatapu ʻo ia vahi. Tātā mo ke. ʻAlo ki fatongia ko ē. Ko e foaki ʻo e kī. Nē? Ko e foaki ʻo e kī ʻo Tauʻatāina. Yeah, for those who don't know my dad, Dad's probably one of the most humble and hardworking men you ever meet. You know, migrating from Tonga to, you know, to just, you know, the land of the unknown, to ensure that, you know, me and my siblings, you know, have a better life. And, yeah. I can't express enough thanks and gratitude to my old man in terms of all his hard work and sacrifices he's done for me and my family. You know, growing up, Hard work is one of the main things I've learned from my old man. And, you know, soon I hope to, you know, repay the thanks, you know, to just give all the glory my old man deserves in terms of all of the sacrifices he made for my family and I, especially me. And just thank you, Dad, for everything, and I love you so much. Mālō. What do you think, Chris? Hangē ko e lau, te u hū ai pē mo au ia. ʻOku ou fakamālō lahi atu, ʻEneasi, ki he tangata. Ka hangē ko e lau, naʻa ku kole ke ke lea faka-Tonga. Ka sai pē ʻoku ou fakafofongaʻi pē au mo Fifi, fakamālō atu kiate kimoutolu faifekau, mo kimoutolu hono kotoa he ʻaho ni. Kau fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, tau hoko atu ai pē ki he fatongia ʻo e vaʻe. Let's make a wish. Pea ʻosi pē ko ia, pea mou hiva kātoa pē happy birthday kia ʻEneasi, ē? You make a wish. But don't tell us. ʻOsi? Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u puke e kiʻi faingamālie ko eni kimuʻa pea fai ʻa e kiʻi ouau ko e keke ko eni. Ka ʻoku ou tomuʻa fakahā atu ko e faʻē au eni. Pea ko e faʻē masiva ʻangoʻango taʻefeʻau ʻi māmani. Ka ko e mahuʻinga ko ē kiate au ʻa e moʻui talangofua, moʻui ʻapasia ʻa e foha ko eni. ʻOku ou fiefia pea ʻoku ou polepole atu. Pea u loto pē ke fakahoungaʻi mo fakaʻilongaʻi. Ka ko e masiva ia ʻoku ʻi hoku nima, ʻikai ke maʻu au ha meʻa. Pea ʻoku ou kole pehē ni ʻeku, ke kole fakamolemole ki he fakameʻitanga ʻo ʻEneasi. Ko e ʻuhinga he ko e fakameʻitanga ia, nau tupu nautolu he masi ʻe he maʻu e meʻa, honau nima. Ko e faʻē ia ko eni ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ke fakahounga ʻaki, ʻo fakahaaʻi ʻaki e fakameʻitanga ʻo ʻene ʻAlo. ʻE konga ia, ko e ʻofa kiate kinautolu. Ko ia ko e fakameʻitanga ʻoku toko fā. Ka ʻoku lahi ko Faiki, Fangafua, ne mamaʻo atu. Siʻisiʻi taha Leotisia, ʻa ia ne nau loto pē ke fakafofongaʻi Leotisia. Leotisia, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ia maʻu e faʻē ko eni, ko e faʻē masiva. Pea pehē foki, ko hono fā, ko Pauline Siʻi. Pauline, ʻoku ou loto ke maʻu māmani, ka ko e masiva mo e ʻamoʻamo, ʻoku ʻamoʻamo atu. Ka ʻoku ou fiefia lahi ke tali lelei koe he ʻaho ni. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻi he mamalu e faʻē. Ko e veve ia ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia e faʻē ia ko eni ia. Mahuʻingaʻia pē moʻui he ʻofa, pea mo e feʻofoʻofani, mo ʻetau fiefia, pea ko e fakaʻamu ia ki he ʻaho ko eni. Mālō. Kau tuku ange leva e faingamālie ko eni ki hoku tehina, ke ne fakahoko atu e fatongia ʻo e keke. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoa. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā kiate au, ko e taha ʻo e ngaahi faʻē ʻa ʻIlaiasi, ke fakahoko e ouau ʻo e keke. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻIlaiasi. Ko au pehē, ko e lotu mo e munamuna ʻa e faʻē ki ha tama ke tupu hake ʻo hangē pē ko koe ʻo talangofua. Falala ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e kotoa ho loto, ʻo ʻoua te ke faʻaki ʻi he poto ʻoʻou. Ka ke fakaongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ʻa ho ngaahi faʻunga. ʻI heʻemau talamonū, ke tāpuakiʻi ʻaki koe ʻe he ʻOtua mo ne tataki ʻi hoʻo fononga. Ka hoko atu leva ki he ouau ʻo e keke. Ko e keke hono ʻuluaki, ʻoku ʻoatu ia ki he niʻihi tama ʻo ʻIlaiasi, Leotisia Tuʻimā. Kātaki ʻo ʻomai ha pasi ke ʻave ʻaki e keke ko ia. Mālō, mālō. Ko e keke hono ua, ko e keke ia fakalāngilangi ki he faifekau, Kalolo Fiha. Break this out. Faifekau ʻa ʻEneasi Pangakua Saulala. Mālō. Pea lau ke announce e hingoa ko ia, ko e ʻeiki fika ua ko e hīkitanga lahi ia ʻo ʻEneasi, ko ʻOfahiki Tongi. Mālō, mālō. Ko e keke hono fā, ko e hīkitanga fika ua ia ʻo ʻEneasi, ko Fangafua Saulala. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa Pauline Siʻi. Ko e keke hoko, ko e keke ia mei he hīkitanga ʻo ʻIlaiūsi Tuʻa, ko Pauline Haʻunga. Ko e keke hoko, ko e keke ia mei he hīkitanga ʻo Leata Tuʻa, ko Holoke Mapapālangi. e kei ia ʻa tautolu kātoa. Mālō. Mālō lahi atu ko e ngāue lahi mo Kole ke tau hiva pē muʻa ha veesi ʻe taha ʻe tāpuakiʻi ʻa e tau muimui tokoni. Haʻu ā Kalisitiane ke tau fakafiefia, tala ki langi pea mo māmani ʻa hotau monūʻia. Sīsū, ko hoʻo hā mai ko e ʻū masani pē. ʻOku toʻoa homau ngaahi loto ke tala maʻu pē ʻa hoʻo fakaʻofoʻofa. Ko ʻemau ngāue tuʻukimuʻa ke mau lau pē ʻa e mālō ko e ʻAfiona. Ke mau tala ai hoʻo ʻofa kuo fai maʻamautolu ʻi he ngaahi taʻu kotoa. Pea tuku pē muʻa Sīsū ke mau hiva ʻaki ʻa e ʻofa ko ia ʻi he ʻaho pea mo e pō. Ke mau kei fai ʻaki hoʻo fakahīkihikiʻi mei taimi ki ʻitāniti. Ko e ʻaho ʻo e koloaʻia. Ko e ʻaho ʻo e fiefia. Ko e ʻaho ke mau fakatokolahi ʻa e tala ki loto langi ʻoku mau toloto monūʻia. Pea ko e Saame ʻe naʻa mau Saame ai ʻoku haʻo heni ʻa haʻa Kalisitiane ke mau fakalāngilangiʻi ʻa e monūʻia ko ia. ʻA e ʻofa pea mo e afeitaulalo kuo ʻomi ki he tofiʻa naʻa ke toe hanga ʻo foaki. ʻIa siʻi pea pehē kia Leaki. Pea naʻa na tauhi ʻa e tofiʻa ko eni ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, mālō muʻa ʻa e ʻofa ʻaufuatō. Mālō muʻa ʻa e kei afeitaulalo. Mālō muʻa ʻa e ʻomi ʻa e fale ngāmesi ke mau unga ki ai he ngaahi ʻaho. Mau fakafoki atu ʻa e lāngilangi ʻo e ʻaho ko eni ke fakamalumalu ʻe he nima ʻofa ʻo e ʻAfiona. Mau kau fakataha pea mo e ngaahi folofola kuo akonaki ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻO ʻikai ngata pē ʻoku maama ai e loto fale ʻo e fāmili, ka maama ai ʻa kimautolu ko e kaungāmeʻa. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fie fakangalu ʻemau lotu ʻa siʻi Potuʻihuo pea mo Fohi. Naʻa siʻi lava ki ʻAositelēlia ko e ʻuhinga ko e faingataʻa. Ko e ʻuhinga ko e tofiʻa ʻi he loto ʻā. Mau hū atu, mau kole atu kiate koe ke ke kau ʻo taki fononga ʻi siʻena fononga. Pea ʻofa muʻa ke toe fakaako e tama ʻo e ʻEiki ke hoko atu ʻemau fononga. ʻOtua, ko e siʻi meʻatokoni kuo teuteu ʻe he fāmili he ʻaho ko eni, ke mau maʻu fakataha ia he ʻaho ni. Mau kole atu ka lilo ai fānau mo houʻeiki. Pea kapau ʻoku siʻi tō ʻinasi mei he ʻEiki faifekau, ke mama ai kimautolu kātoa ko e kainanga. Mole ke mamaʻo, ʻoku ʻi ai haʻate lāngilangi. Mole ke mamaʻo, naʻa pehē ʻoku ʻi ai ha koloa ʻo maʻu. Ka koeʻuhi pē ko e houʻeiki ʻi he ʻofa kuo fai ki he meʻa kotoa. ʻOtua, fai tāpuekina mai ʻa e meʻatokoni, mana ke mau maʻu ʻo meʻa fai ki hoʻo feʻunga, hoko atu ʻaki siʻemau fononga ʻi he koeʻuhi ko e taha. Mau kole kotoa e meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau ʻalu ki he Tangataʻeiki Sētuata ʻi he lava e lotu fakafetaʻi mo fakaʻatā e tokoni ʻo teuteu ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko ia kuo tā ʻetau tēpile, ko e ongo tafaʻaki lōua te mou fononga pē ʻi homou tafaʻaki ki he maʻu homou meʻatokoni, ke tau pē mo eni, kole fakamolemole atu, tau kamata pē mei muʻa ni. ʻO pehē ai pē ki he kotoa ʻo e ngaahi tēpile. Pea ko e meʻatokoni faingamālie ʻaupito. Ko ia ʻoku ʻatā ʻetau ʻIo, ko e hā ko ena, ko e lava pē mo tolu mo tafaʻaki ena, faingamālie pē.